Впроваджение tylko krztuśco. Krztuśco mogine te jawią poważną infekcję, szczególnie kiedy chororendy. Doktorami się dujmowa pyta nazwaliwen. Pertussis albo łopil. Krztuśco bardzo syk i okres bez rozligirał, a dojka i sybut malusia, więc nadzia ani natrade dojka i sybut dzienes, selpes chiriaczujines. Sam pcharedziesa bardzo ważną i syka idea łez szczepionka pe krztuśco. Pomogine ładowa te chronić chawone stało jawa, bez to zanim do barioła kajte doleseł rutynowa szczepieni. Mangas sprawdzinen, czy razem z semencas, a sen pe bieżąco rutynowe szczepionkenca. Dawa kaj chronina spes, pomogine dredawa kaj krztuśco te narozligiro bez duredyry. Dla semency czy wagir kaj i też chroninę diudawa, kaj manusia ten naczulinin bez bardzo feria. Se na san perdo, czy tu lub tyre czchawore do resten sarej potrzebna szczepionki, to zadzwonien kaj tumare doktory i pora kiren men zapolaro. Cernani tu men GP, mangas zadzwonien tał 111 albo żen peryk RHS. Semency też mogli te pomogli se tu men problemy te do resorpeska GP. Zadzwonien tał 01273 234 777. Skowdank tynen pes też z Roma Supportu zadzwoniętał 07365025575. Moginen te cyklo syrte dołączono do gabinetu doktorsko pelit RHS.